Obwansu bw'omogusii. Omoroberi okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo n'omobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria, Nebe emechando yabeire emenge, Nyamusi oyo, omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, amariga kera rituko omoitongo. Kwayaeteire amange omoitongo, gakirembereria ankiomboke buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Mama bono inki okonkorera iga lakini? Mama omanyete torangokie. Nomanyete nkwaseretie omogeni ore ogochaka kondigia nkomoseretie. Producer gose ng'o? Nomanyete omogeni oria buna are oyio bw'amaene obogima bwane mama. Tago gaki nyabokonye. Inki bono mama gwansamberete ebeti iga lakini? Yaani nkagosa bono omwana one aye buna ore iga ore nia iga. Yaya mama Oria nere tongogeti. kwaroche ng'a. Oria nere ogocha gonkonya obogima bwane. Gocha gogokonya. Ee. Oyio oria nonya ne eyanga okorora ng'a asabete mpaka e- Mama ejacket nasaba eria aria abegete. noikerete motige, ninche maete obuya bwaye. Inki bono gwechanganyia Nyetige iga mama. nyabokonye iga? Nabo Yaya, inche mama, gwechanganyete nyetige, ritang'ani nyetige. iga, naende okagenda ogatwomera. Naende bono gwachakire. Oyo nere nanyorete orarende obogima obo bwane mama, motige. Nonyorete nangwantebetie ng'a bono nanyorire oria nanyorire okagenda, naende matuko abere atato nka- nkasisimerigwa Kwamanya na gose nyoko. nere oria osete kondigia. Ochete gokorigia. Eh. Producer oyo, Yaani mama producer gose noroche ere omogeni. mokaye omino, nere egento omanyete buri Mokaye gose omanyete. amomanyerete ase eng'encho toenge obosani nere. Ochire bono mpaka isaboke, naye igo bono igo bono. Bono mama totageti aya kende gionsi orore Tari ng'a kegokora obuya. tintageti, tari ng'a tintageti Inche tingochi nyaboke. gwancha mama nkwangecheti, tonkorereti maya. Na bado inche tindakobeki momura oria ere gaki tagontebia ng'a oria ere ota- otari kobeka nonya na esogisi. Ori Ori. nere, eri ndichete mama. Anyuomere, inche pi. Ori ngocha are naende ang'ire. Nyakundi! Nakundi nyakundi! Na nkare ng'a nakorangeria. Aa, nkare ng'a nakorangeria. Nyakundi. Inwe omwana otari gotuka. Eh? Naki nagotebia? Tori gopimwa na obopimo. No- nondigerereti? Nondigerereti? Ere nereti yane esaregete. Ase engencho y'omwana oria teri kobwata ereti yakabwatire ebipindi, yakabwatire chinkero, yakabwatire moitongo siku hizi egosara. Ase engencho yakerete ase omwana obeire barimo. Gaki tiga ngotebi iga omogaka. Mpaka na Nyasore nkonywa. Inche nkonywa ne nyasore. Ning'aora iga. Ngotioka ne nyasore. Juu aya naigure, namange isiko aria. Inche bono otebere ere obomaene. Omwana oyo okorora ogotomire. Onde taiyo ontomete mama. Okorora ogotomire. Lakini roche tiga ngotebie iga, don't dare me. Aye omwana omoke sana nakinire. Tora tiga tingotebi tinkoragereria. Lakini ntagete ngo- Nitajua ukweli. Lakini ntagete ngotebi iga, eh, tobaisa gontema. Sayi ase naikire mama, nabeire omonto omonene. I need to Igo know the bono truth. igo bono twarwa nyomba tware kogenda ase twa tware kogenda bono gwachaki goikire igaa bono gwachakire ko koreta ebisanga biria biago bia botambe. Aa, naende kwanza tindi kogenda ase kware gochia. I need to go and ni- nijue ukweli iko wapi. Eh. Aa, tindi gochia. You are my mum, naende ntagete komanya obomaene. Bono omanyete obomaene obo kwabokwanire amatuko amange sana. Kagerete onye tindi bobe, emetienyi ebere bono, okona goteba otete komanya obomaene, otete komanya obomaene. Obomaene obo mborobi and let me tell you, eh, tiga ngotebi iga. Ntebi. Aye nomwana omoke sana nakiniri, naende egento eki nakoirore nakoirore onye ndiri gekobera ase omotwe oo. Kanga ngogekorera ore egasi. Bono naikire Lakini gokina. bono totageti gogeko totageti gokorera egasi. You don't want to stay at on your lane. Ah. Igo otagete gocha eside Obo yane maene, bono I want to- otete kondwania. Ah, ah, nataka kujua ukweli na ndio peace itakuwa. Aya. Kwete tore gocha tokende ase tware kogenda. Tindi gochi. Ntagete komanya obomaene. Kama tokogenda ontebie obomaene, nabo tokoenda. Lakini ntagete komanya obomaene. Toche ng'a bono kwamerire chimbunchara, bono otagete kong'ikaransera, bono naye bono bono naye bono gwatigaire bono, bono ribaga neriago. Lakini noche tiga ngotebi iga, if you are not going to stay on your lane, you will regret me being your mother. on my side. Ya sasa si ndio inanipatia maswali mengi, Si maswala tu ambayo yanatokea, pengine acha tu nisifikirie. Huwezi Nashukuru jua, kwa huwezi jua maybe kitu yenye Mungu amepanga. unahisi kama kipo Sijui. Unazungumza ni kama ushakuwa ushaangalia maisha haya yote. Kuna Ushaona nipa mpaka- maswali mingi. Eh, mimi nafikiria tu, najua ni Okay, nimekosea. hamna tabu, lakini nafikiria tu, sikufikiria pia sio makosa. Unajua Okay, kama nimekosea samahani. Unajihukumu sasa. Sometimes Yameanza saa hii, haukuwa unafanya hivyo before. nilishindwa venye nitakwambia, venye nitakueleza. Saa hii imeniuma, nikaona wacha tu nitokeze. Kwanza unafikiriaje hii picha? Nataka kuona ina, inakaaje sasa. Picha gani tena? Hakuna kitu unafikiria zaidi ya huko? Nishakwambia kitu nilikuwa nafikiria. Basi Thank Nasema asante. Sasa nipo hapa nachukua siku chache nijiandae, alafu pata tu kuelewa jinsi tutakavyofanya mambo na hivyo. Sasa mimi nimerudi hapa kama mgeni, naanza kutekeleza kila kitu. Yeah, so tutapatana nafikiria. Haujanipa jibu, sijaridhika. Haujauliza swali pia. Okay, nitaanzaje? Nitakwambiaje? Nishakwambia nakupenda. Na ukasema sio kwamba umeniuliza nikupende. Okay, umekubaliana na mimi? Kuhusu kama wewe unanipenda si sawa, kishakwambia shukrani. Okay, Kulikuwa na swali? hamna. Naetire emiaka nasika, naende chinderu ake, iga akango nagocharansa ngocharanse bobe. Kora iga omogaka oyo! Nakwere chiteka erenga? Chiteka isano. Leta kifunguo. Egiaki. Ntae kebunguo. Egiaki ngoko. Ntae kebunguo bwanye bwoo. Aye bwone egento ogokora. Aye Nyakundi. Inche tiga ng'ere ase Nyakundi. Kora tore Naende kora kebunguo. iga. Tobasa kobansa ageka mono, naende bono abanto baria tokansa ngo bagosambura Tiga onya goeteria amagoko iga. Tonya goeteria ntae kebunguo. Inche. Tonya kombwatisa Inche ati bwone abaga iga inche ase inche ba inche bagose inche ntae kebunguo. Yaya kora ki? Kora iga. Eh, nonde nsa. Tingochia ande. Igoro yao inche nara Ntori gotigana kenyoro eke. Narakonyire. Kwebe ng'a Noche ore ninche nantianire iga. Mma! Ikobunure ebirenge nsaye nagotebi. Inche tiga eminyoka ase nare Aye moaka ah. Iga okobera Genda ende nagotebi genda aye genda ase kwange goika. Tutaonana. Narachire inche. Nonde para tingosuka. Mutanipia mtoto. Nsabe toto okora. Nkong'ora omogaka. Omanye Aye. iga. Naende bono onya onya kondaga. Naraokani. Ngachire naro onya kondaga. Kora oche origie engaki. Omogaka oke. Engaki oche oche. Noe mama mbio onyora obwane ngatubwana. Inche okwerane riko. Nonde para tingosuka. Eh nakoganyire inche. Morogi oyo. Po shetani eye. Oche kobundisa omwana. Ogwakora ng'a bono mogotara. Aye morogi omobwate inunu. Tingosuka. Aye nyakundi aye. Tutaonana. Tutaonana. Omoitongo. Bono ekoti kera yachia yarigereria, ekanacha ekiina egateba, Igaa mwanyare kong'aina ekoti, bono egento kere oborimo gotiga botigerere chinsakara. Ngateba, Bono egento kere ororo nokoegwa chiorders ase ekiina eke kwabuete korwa mpaka appeal, nkanyora chi-eviction order. Ekegambero ekenene gia Kisii korwa ogochika ogotagorwa gwe chinyomba korwa ase endemero eye enyare koba egotwara okong'usanana na chinkaki chintambe ase ensemo ya Kiogoro. Batogochia korora chifactory chinde korwa aria Kiambu gochia chinsemo chinde, bakare chibonus sabini na mia gochia moino. Nyakundi tata, director igo twagosabire, kogosoa aria rusia echae ete chibonus echio ase ng'a siringi kumi na saba, ekero bwa obonda bwaito, nyebeke naye sabini igoro aria ase. Tochore abadirector abarachi goting'ia rigesa ri'ekemeri gi'echae abaremi nigo banyare koba bagosegetwa chingaki bagento koba kwerigania ase obochori bw'abadirector. It is critical that you must be very professional. You must be very professional. Because if you dispense the wrong drug, the whole value chain from, from consultation through diagnosis and tests and all that. Tiga baria boka babwate obomanyi ase esecta y'amariogo banyare koba bagokora emeremo ase chinyagitari onyare koba gagosemia omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua. Omoitongo. Utalia sana. Mimi kwa mama yako. Nayamba niga nkorera ande. Estyle onatutulit mi na nyanchama nkorera embirero onde. Omanyete eng'encho eyio okonya koreta amang'ana akare gocha bono, you will come to regret. Echi nachi chingaki Inche totakeire tintagete komanya kona obomaene. ko waste time naye ase eng'encho it's the same old story otagete kona kong'eresa. Obomaene itajulikana. Aye onye gokoenda korigia obomaene obwo nogende oborigi Saudi Arabia nogende oborigi nonye Namibia. Go ahead. Ase eng'encho inche tindi inche mama omino oyo. Onye nabakinire bakamoikire iga, tindi kogosa. Monto taiyo ore kongosa iga aria. Bamura bamwabo iso, igo batagete kong'ura oboremo. Obomaene Lakini nkogosa bore walimalizia bono. wapi? Walimalizia wapi? Aye gento nkiya okongosa. Tigara! Rudi! Ntosumbuana. Intwe tikwenda komanya obomaene. Onye gotagete komanya obomaene, sawa. I need to do something. Kama ili mimi sijakupata kabisa, kwa maana wewe umeniambia na umeniambia sio swali linataka jibu, ni hisia tu umesema kama unahisia na mimi Nikaja kukuuliza kutoka unijue ama kutoka tujuane, umewahi kuwa na hisia yoyote kwangu? Be frank. Kipindi tumepatana, unajua nimekuwa mtu wa familia sana, Najua hilo pia, mimi nimekuwa naye. kwa hivyo muda mrefu ili nimeiweka akili yangu kwa familia sana. Sijawahi kutaka kumsaliti mke wangu kwa kweli. Kwa hivyo si haijatokea kwamba nimetaka kutamaniana huko na pale. Yaani mimi nimekuheshimu tu kama mtu ambaye aliweza kunipatia nafasi nzuri kwa maisha na sijafikiria sana, tuseme sija sijakuwa na ushawishi mkubwa wa kuisumbua akili yangu kuweza kufikiria zaidi kwamba itaweza kutokea nini na nini. Tuseme tu nimekuwa nimekuwa tu mtu wa mke wangu, yani mpaka hapo sina zaidi. Okay, yani kwa akili yangu haijawahi kunitokea hiyo, tuseme Hata siku moja. sikutaka nikuangalie hivyo, acha niweke wazi. Nilitaka nikuangalie kama mtu ambaye alinipatia nafasi ya maana katika maisha yangu, so sikutaka nikuangalie kama mtu ambaye unaelewa. Alafu pia niliheshimu kikubwa kwamba wewe ulikuwa una familia, nilikuwa niko na familia, nikaheshimu hicho, nikasema kwamba ah, sio vizuri kuvuka hiyo mipaka. Hivyo vile nimekuelezea, umenichukuaje? Ume umehisi vipi? Nimekuchukulia kama binadamu. Najua si ni kawaida tu, binadamu wa kawaida unaweza ukawa na hisia za kufanya kitu chochote na kizuri kueleza. Nafikiri amekupokea vizuri. Uh, tuseme pengine chukue muda tu, alafu utapata kuelewa, maana niko hapa. But I hope tutasaidiana. Uh, muda chukue tu muda. Ng'aki bono mama otagete. Igo bono ekero atari kobogoria esimi ekinki kebe bono. Nomate ng'a nere ocha konywa mande ase nyoma orote tonya kobera naye nyomba Konywa rioka bono rioka. mbarenga kabara akonywa omenya bokone. Naende nabo gwakorete igo ogasera nyamusi ngogoswera nde esimoka ngoteba nde ekene mama yaya ngoteba nde ekene Kwaira ng'ora baba ng'aki bono. mokayo omonto ng'omatende nagwaserete nyamusi Pere naende nabo gwakora igo nanche oganserire omosacha one oroche simi tari kobogori Yaya nachabogori kwamanya gose nese echakie Aya mama aye naye kwangoserete omogechetie ase agante mama omino ominyokire inki okomunyakera omosacha gwakomotebi asende ase eng'encho tayasete korigi ninche Rende ngotebi gaki nyabokone naye kwaira ng'ora. Mama tinkoira ng'ora. Yaani ninche ingigwete bobe mama tomaeti aye. Tiga kona gokwana mang'ana na Nomanyete ng'a mambia nkoenda nare nkorora bono tari kobogori simi chiane bono nore nabo ogoikera nore ngochi marogoba oake esimi yaya osoe. yaya kogosoera nde ase mokaye Aye bono amang'ana ayio bono nintete ntabe ekene ase kere Igo bono gaki nyabokone. Inyora nagwakete nyamusi omotwe akagenda. Otagete kong'oni pi ase momura omino. Aye biekong'oneti osereti omosacha Omosacha bono aye tobwati nchera ende oramwebererie omotebi ng'a mama gaki. Nchera ende ki? Gose iga agecheti gokonyora okomorama kari kwonsi kwamoramete iga mpaka siminyana atari kobogori ng'a ingo tu nikwambie, ukiwa karibu na mimi ama ukiwa karibu na wewe, nasikia tu vizuri, nasikia comfortable. Sometimes unaweza nipata maybe niko kwa nyumba niko peke yangu, nasikia tu nikupigia simu, sina kitu cha kukwambia, but nasikia tu niongee na wewe, sijui reason, yaani sijielewi, sijui kama ni makosa yangu, sijui by I don't know. Sababu ni hiyo tu ulioniambia, nafikiria kama sikosei. Ah, Unajua si hapa tunakaa tu duniani, uelewaji kesho na kesho tufuate. Kikubwa ni kuishi leo, kuishi vizuri na watu, alafu ah, mambo mengine huwezi kuelewa yatakuwaje, lakini hicho ambacho umesema si swala mbaya. Lakini nimefurahi kwamba umekuwa wazi, umefunguka, umejieleza, nimekuelewa na kwa njia yoyote sijaiona kwa ubaya, sijaiangalia vibaya kabisa. Ah, Ni jambo nzuri kuwa wazi, kuwa mtu ambaye amefunguka. Kama hivyo tu. Ah, kadri muda unavyoenda utazidi kuelewa kwamba hiki, unajua vitu zote muda ndio umeziwekaga kwenye line. Ah, sijui kama uko busy mahali. Not really. Basi pengine tunaweza kutembea. Sawa. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.